Sarikni 3ta rogo rohoro na. Maharaj to Rajput, bo to rajani bwsa. O ha sakani mwtaino borok raj raja rok agi khlai thango. Hwnkhe tabukni jugo chini je agi Rajput rok borok je khaimani tabuk khaijakliya. Hwnkhe aboni bagwi Maharaj tini hani bagwi, dophani bagwi hinwi bo tini oro hunger strike upobas tongna nai phuru chwng bini je purbo purush manwi thangmani no bini puja chwng oro khaina nai, jahate bo mongol wng thanani bagwi. Hwnkhe obo ki sal bwswk romwi tongnai abo nok saide man? Obo kunu thik kwrwi, Maharaj jephuru yakakha chwng bo dini yakasi. Hwnkhe norokni o buphuru simi chengnai? Tabuk 10ta ni himi chengna mannai no. Hwnkhe oroni bisingtwi boi. Maharaj ni ha, Maharaj ni nok, bini je naimani abo mongol wngthung hwnwi sorbo debota no chwng puja khainai, mwtai rok bichar khaithung chini bagwi. Hwnkhe norok na, hwnkhe norok khorok bwswk phaimani? Chini oro chwng tabuk tinta gari sokphaikha, teibo phainai. Teibo phai tongo. Mane abo khe norok bodol dolsa na kwbangma kami amchaini? Kami amchai. Tongbaio na? Da paithak phasingo nwng tini o hunger strike no twi tei nokni de obo ki baksa ba joigo sok laina nailaio, mane obo nung khna bole? Obo joigo sok. Abono twi nwng hasteni joto Tiprasa lukurokno tamo kok kwcharna muchung ba tamo sana muchung? Abono je chini bongso rokno saklaina muchungo. Norokbo mwtai rokno no sandi je chini agi je tongmani obono chwngno rwdi hinwi nokni bwkhao bo obono swrwng khai. Tei nini Ani sinimung Shambhu Debbarma. Kami hwnkhe? Khumulwng. Haisu bosor nadi. Haisu bosor tikha. Oros tiki. Aro sui dawan to. Aro bag tang tong.